Sarsarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimag, kan agtal na kayon, taerugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Tilagip ni Ama Lunggoy. Iti nasulinek a lugar obing, na ipatakder ti kalkalapaw ni Ama Lunggoy. Malaksid ama kaagas, dagiti isapsapuna kadagiti kalugaran na ama sakit. Kanayon pa'y nga adda tinaimas at araon nga ipadawat na. Mas daaw, dagiti kalugaran na kankwana. Katidad duma, pagarupanda, nga adda kinadatdatlag, anaigamer, iti kinatao na. Ngamno ado ti mangraraem iti lakay, adda metlatta dagiti manggurgura ken kuana. Iti maysa nga aldaw ken Mas dawag kada kayo iti inam, Chari. Nasidag kayo unay kinilakay Lunggoy. Anya kumaayat ni Dakas na, Roger. Di kay kadi maariyak iti dayja alakay. Anya kumati pa kaariyakan mi kankwana? Sa bagay matkit di ah. Apay kumaakaariyak yo dayja alakay. Kat kanayon na kayon sa nga ikan iti makan. Asaan tayo nga amo no nagtaudan na. Nakaro ka mat, Roger. Tila ibagbagan. Agpay sumat ngamin. Saan na ya? Sumardeng kan asumanao. Tauray no anya ti ibagbagam. Di mun tumabawing ti kinasingad mi kin ni Ama Lunggoy. Isapsapom lang daytoy, iti inilot ko apilay mo. Aging ga adi munton marik na, ti ut-ut na, barok. Agyaman ak Ama Lunggoy. Ato'y ama, awatam ko mato'y bayad ko. Ladingitek, barok. Ngam sanak nga umawawat iti bayad, iti may tultulong ko. Ngam, kasano ang makasubadak kan ka, Ama Lunggoy? Simple laeng, barok. Pagaramidam laeng iti kinasayaat, ti pada matao. Nakasubad kan kanyak. Ha? Day talang tikiddawakken ka. Awanen ti sabalipay. Chari anak ko, apay ngamin atutupam day di a Roger, kat amom lang arudan akas niya iti ugali na. Jakmat ko matutupan, nanang. Ngam kumpurmi matlatan ti bagbagana. Si kakit limot anak ko. Nukas jay, panawam latan. Ang mga noan niya pa'y ti aramidon kan kaday di a tao. Wan, nanang, di kayagdanag. Saanin ang maulit dayjay. Ikari. Nasaya at nukasta. Narigat nga minan, anak ko. Ang mga no adakit di dakas ang mapasamak kan ka. Gapo iti dayjay a Roger. Anyat aramidem ditoy, lakay Lunggoy. Agpag napagnak laeng, Roger. Ehersisyo. Ha? Adula amin day ta ehersisyo kay bagbagam. Saan mo nakasapulan ti kasta? Taumadanin ti patay mo. Ha? Ni, apay nga agisom ka kay, lakay Lunggoy. Maragsa kanak lang amin iti imbagam. Talaga abaliktad ti utak mo niya. Asidagan ti patay mo kunak. Ngam ko namat amaragsakan ka. Talaga awirdo ka alakay. Na minsan lang nga nagpailotak kini Ama Lunggoy. Nagimbagan ti bulok, nana. Talaga nga main analaing ni Ama Lunggoy. Mamatiak iti dayta, nana. Kan nasingpait. Nako namon. Isu na laeng, tapay nga ta kagurgura ni Roger. Ay na, jakman amo iti dayja a tao. Awan mo ti dakas ngar aramidan kan kuana ni Ama Lunggoy. Ngamno apay anadagsen ti dara na keng kuana. Ay, nana.
Saan lata nga ikaskaso ni Ama Lunggoy day ja Roger? Basta aramidon na ti anyaman nga mo na tapno makatulong kadagiti agkasapulan. Ay, pudno day ta, nana. Nagado ti matultulungan na. Mangted pa iti makan. Naku namon, Barok. Angam, nana. Pangalalaan na nga ta nga itid na amakan. Ay na, Barok. Jak masungbatan day ta. Iso apasensyakan. Naimbag tada ka, Chari. Apay kadi, Ama Lunggoy. At dati dumteng adilubyo. Pagsaganam dagiti kakalugaran tayo. Anya? Makan ti kang runaan apagparikutan tayo. Kabayatan ken kalpasan ti dilubyo. Ama Lunggoy. Isuanas ke na makapagsagana kayo amin. Iti kasta, malasatan yo ti sumangbay adilubyo. Talaga napatagkan ka dagiti mortal, Lunggoy. Ina nakaparswaan. Uray no aglablabesan ti kaatuan kadakwada. Uray no tagibasitan da kauna yan. Binalaagam latta ida. Jak malapdan tiriknak. Ina nakaparswaan. Kasyak dagiti mortal. Tamok asan nga amin. Ket dakes ti aramid na. Adamot kit diti puntom, Lunggoy. Kasano ka di kabayag ti dilubyo adumteng, ina nakaparswaan. Jak maibagakan ka. Tilaang Diyos ti makam mo. Awanan ti sabalipay. Naakaran ka iti kinamauyong day ja alakay. Si Kachari. Roger, Agasam nga day ta nga bagbagam. Anya nga dadilubyo sumangpot niya bagbagamat. No di ka mamati, makaamu ka. Ngampang nga asim ko mata di nakawagan ama uyong. Kasano jak ibaga mauyong ka. Ket kompormila ditan niya bagbagam. Panawan ka man langan. Awan ti serbim ang Agure ka man. kasarsarita. Agure ka. Ibatanag! Bastos ka. Kasarsarita ka pa'y langkat. Ibatanag ko nakmat! Bastos ka talaga! Ibatanag! Ama Lunggoy, ladingitek. Ngam dagita laang dagiti naawis mi nga agpakni dito'y lugar mo. Kaduan ka dagiti kalugaran mi, ti saan amamati, iti patigmaan mo. Apay aya, anatangken ti ulo, dagiti mortal. Ama Lunggoy, Rumbeng kumangag yaman da, tamapatigmaanan da pay. Ngem apay asan da mamati. Ala, sana bale. Kitag pay no anya ti maaramidak. Bastag talinaid kayon ditoy. Tanatalged kayo ditoy lugar ko. Kabayatan ti sasangbay ti dilubyo. Anya kay kakadwa. Kaslag mauyong ang dagiti na alukoy da Chari anapan nagpakni di ayan nila kay Lunggoy. Ngarad. Ngam kita nyo man eh. Naganayas ti panawan. Ngarad. Awan na pulos ti pagilasidan niya dati sumangbay adawol ti panawan. Ngarad Iso nga agbauyong ang dagiti. Ginginad! Ginginad batan! Ginginad! Ginod. Nagpigsa di dyan ginginad ah. Nagsartang matan. Ay, nagpiksa day dyan. Ni, saan kanya dito yan? Kilaad matlatan ang nagtuto tinapigsa. Kalpasan tinapigsa ginginad. Iti kayo sa hunday daw. Ikagumaak ti mapan mga lukoy. Iti umay ditoy. Tatno may salakan da. Chari, Ama Lunggoy. bilang lang tamaawana nakitigasat. Ketjakon makasubli. Imulam daytoy abukal. Iti akin ko dapaset daytoy alugar. Ket isunto dayta. Tinangispal kada kayo iti bisin. Ama Lunggoy. Apay apa lang
kas kinunatmutan ka. Ikagumaak ti mga lukoy pa'y, iti umay dito'y tapno may salakan da. Tandaan ang tibilin ko ka, Chari. Di mo lipatan. Kalaat ang nagbukaw ni Amalunggoy. Sa dino tinapanan na. Tulungan mo kami! Tulungan na kami! Dimngagak lang ko man kada Chari. Sportak lang ko man kada kwada. Talagaan na bandong ako naglanglaway. Yakon kabalan pa subain tinayos. Salay na. Awanin ti tulo. Saanan anak kasubli Mabisina ko. ni Amalunggoy. Manipod Mabisina ko. pimanaw, anak ko. Wan nga ron, nanang. Bising kami. Kasaluitan, anya ti aramidan tayo. Nanang. Adon Mabising ti kami. mabisin ka dagiti kakadwata dito. Awan ti makan tayo. Mabiit lang, nanang. Anya ti kanan At tayo nga. dabilin kanyak ni Amalunggoy. Ah, anya dayta. Umay ka, nanang. Mapanta iti likodan apas at to'y lugar ni Amalunggoy. Ijay ti imbaga na apangimulaak iti bukal. Umay ka, nanang. Nakaskas daaw, anak ko. Kaimulmulam laang tibukal. Kalaatan ang agtubo. Kan may saitan akayo. Kat nakado tibunga na. Nanang. Isu na laang ta. Makan nga taday tabunga na. Kinuna ni Amalunggoy. Aday ta ti mangispal kada tayo iti panagbisin. Iso a panagkunak kat makanday ta, nanang. Anak ko, Mabiit lang ang tamang purusak iti bunga na. anak ko. Mga nusaan amakanday ta, pinurus mo abunga. Daktil ti panagtalagkukin ni Amalunggoy, nanang. Ay, Chari, anak. Nanang, naimas ti bunga na. Pudno anang isip ti bunga na. Ngam na po daw ti unag na. Kat naimas. Ay na, may salakit di akita ti prutas da ito'y nanang. Addan ka nan tayo. Addan pamudpud tayo iti bisin. Nagbalin nga rod at araon dagiti agkakalugaran ti bunga tinasao akayo. Agingga anapukaw ti layos. Kat nakasublida iti normal a panagbiagda. Saan apulos anapunas iti isip ni Chari ti imbaga kenkwana ni Ama Lunggoy sakbay anak pukaw. Iso ati nasao a prutas ket pinanaganan na iti Lunggoy. Ngam iti agangay inawagan da daytoy a prutas iti Lomboy. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasayaat nga aramiden nyo, may salaeng tisao.
Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.